Good morning, good afternoon, and good evening to all venerable airports. My name is Teacher Brian, and welcome back to my lesson. မင်္ဂလာပါဘုန်းဘုန်းဖေရတို့ပြီးတော့ဆရာ Brian ပဲဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့သင်ကြားရေးဗီဒီယိုကနေပြီးတော့ပြန်လည်ကြည့်ဆိုပါတယ်ဖေ So let's have a look to our book. Last weekend we learned about we wrote about an essay. We wrote an essay about a picnic. So the topic was picnic, and I hope you have already finished that. ရှင်ဖေတို့အနေနဲ့ဒီ picnic အကြောင်းလေးကိုessay ရေးပြီးပြီလို့တပြီးတော့အနေနဲ့ဒါယုံကြည်ပါတယ် So let's go to another lesson. So today's lesson is grammar, and the topic is past simple and past continuous. ဒီပြီးတော့ဒီနေ့မှာ past simple ရိုးရှင်းတဲ့ဒီလိုတို့အတိတ်ကာလနဲ့ past continuous စဉ်ဆက်မပြတ်ဖြစ်နေတဲ့အတိတ်ကာလဆိုပြီးတော့ဒီလိုဒီကာလနှစ်ခုကို tense နှစ်ခုကိုလေ့လာမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာ So here's there are example sentences given in with the cartoons ပြီးတော့ဒီမှာ cartoon ရုပ်လေးတွေနဲ့ဒါ example sentence လေးတွေကိုပြသထားတာဖြစ်ပါတယ်အရှင်ဖျားတို့အနေနဲ့ဒါဖတ်ကြည့်နိုင်ပါတယ်ဗျာဒီလိုမျိုး example sentence လေးများများဖတ်ခြင်းအပြင်ပြီးတော့အခုလေ့လာမယ့် grammar နဲ့ပို့ပြီးတော့ပြီးတော့ရင်းနှီးမှုရရှိပါတယ်ဗျာ So I really recommend you to read these example sentences by yourself. So for now, we will skip those cartoon examples and we will straight head to the patterns. The patterns go, So let's talk about past symbol. Past symbol, so past symbol is this side. So the bureau past symbol is the Yoshin a take gala to the Jamulu. Bama verb to be. West where MSR Bama bound is Yamalu, the video verb 2 verb 2 past period verb 2 verb 1 the present tense present verb 2 the verb 2 ပြောင်းပြလိုက်ရမှာပဲ past tense မှာဆိုရင် so ဘယ်လိုလဲဆိုတော့for example so this will be the question what did you do yesterday evening မနေ့ကညနေခင်းတော့ဘာလုပ်ခဲ့လဲဒါဆိုရင်ဒီတော့ past simple ရဲ့ question form အနေနဲ့မေးထားတာဖြစ်ပါတယ် So the answer will be I study my lesson. So I will be subject. So study is very important. Is the verb in the sentence. So if we look at the verb in the sentence, so we can see that it is transformed into past tense, which means verb to. So instead of writing study study, so we can write that word into studied study, which means past simple tense. So we are in a past simple tense နဲ့ရေးထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါ verb 2တွေ regular verb တွေဆိုရင်တော့ verb ed ပေါင်းလိုက်ရမှာပဲ irregular verb ဆိုရင်တော့ဒီလိုအနေနဲ့ဒါကြက်ထားလေးလာထားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီပြတော့နောက်ထပ်အချိန်သူ့ရဲ့အချိန်ကာလတစ်ခုကိုပြောရမယ်ဆိုရင် so timeline ကိုပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ so let's say evening ဆိုတော့ဒီပြတော့တနေ့မှာဒီနေ့တနေ့မှာဒီပြတော့ကာလဒီအချိန်ပိုင်းခြား၃ခုရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီတော့morning, afternoon, and evening ဆိုရဲဒီလိုအချိန်ပိုင်းခြားလေးတစ်ခုရှိတယ်sorry ၄ခုပေါ့နော် morning, afternoon, evening, and night ဒီလို၄နာရီညနေ၄နာရီကနေ6နာရီအတွင်းကိုကျတော့ဒီလိုကevening လို့ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာ so ၄နာရီအထက်ဆိုရင်တော့ afternoon သူ့ရဲ့နောက်မှာ morning ရှိမယ်ဒီ6နာရီနောက်ပိုင်းဆိုရင် night ဖြစ်သွားပါပြီ so ဒီလို၄နာရီကနေ6နာရီအတွင်းမှာဖြစ်ခဲ့တဲ့ဒီကိစ္စရပ်လေးတစ်ခုကိုအကြောင်းကိုပြောမယ်ဆိုရင်ဒီလိုက past simple ကိုသုံးပြရပါတယ်ဆိုတော့ဒီဗီဒီယိုက4နာရီနဲ့6နာရီအတွင်းမှာဒါဘာလုပ်ခဲ့လဲဆိုရင် study ဆိုတဲ့စာလေ့လာခဲ့တယ်စာလုပ်ခဲ့တယ်ဆိုတဲ့ဒီလောက်ဆောင်မှုလေးတစ်ခုရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့ past tense simple past tense ကိုသုံးပြီးတော့ရေးနိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာ so I study my lesson what did you do yesterday evening I study my lesson that is past simple. So let's have a look to past continuous. So past continuous တော့ပြီးတော့ခုနကပြောတဲ့စဉ်ဆက်မပြတ်ဖြစ်နေတဲ့ဒီလိုအတိတ်ကာလတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဘယ်လိုမျိုးရည်ရွယ်ရလဲဆိုတော့ဒီလိုအချိန်ကာလခုနကလိုပြောမယ်ဆိုရင်ဒီလိုကအချိန်ကာလပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် what were you doing at 4:30 p.m. 4နာရီခွဲအချိန်တော့ဒါပြီးတော့ဘာလုပ်နေလဲလို့မေးတဲ့မိန်းကလေးမှာဆိုရင်evening မဟုတ်တော့4နာရီခွဲပြီးတော့4နာရီခွဲအချိန်မှာဘာလုပ်နေခဲ့လဲဆိုတဲ့မိကုန်းလေးဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ the answer will be I was studying my lesson စာတွေလုပ်နေခဲ့တယ်အဲ့တော့အဲ့အချိန်မှာ4နာရီခွဲဆိုတဲ့အချိန်လေးမှာဇက်တိုက်စာတွေလုပ်နေခဲ့တယ်
Video action me at the bow. Either be doing a beauty bow. Lina study long at where I was studying so at the job. Sa low PG my low PG man. Video I pure a change in Maro. Studying lonely body. I was studying my lesson. So no thing as I you lonely get. That's in my lesson at 4:30 p.m. Lina. So if we look at the timeline, so maybe like beginning 4 p.m. she made 4:30. So I was studying but you said that change color but loneliness but loneliness ပြထားတယ်ဒါဆိုလိုချင်တာတော့ဒါအချိန်ကာလဇက်တိုက်ဖြစ်နေတယ်ဆိုတာကိုပြောပြချင်တာဖြစ်ပါတယ် I was studying စာတွေလုပ်နေခဲ့တယ်ဒါမှပြီးသေးဘူးเนาะဒီလိုမပြီးသေးဘူးစာတွေလုပ်နေသေးပဲအတိတ်ကာလမှာ I was studying my lesson ဒါပေမဲ့ဒီလိုခုနဒီဘက်ပတ်စင်ပဲကကျတော့ဒီလိုအနေနဲ့ဒါစာလုပ်ပြီးသွားခဲ့ပြီဆိုတဲ့ဒီလိုအသုံးအနှုန်းလေးဖြစ်ပါတယ် I study my lesson ငါစာလေ့လာခဲ့တယ်ဒါကကျတော့လေ့လာနေခဲ့တယ် I was studying ငါလေ့လာနေခဲ့တယ် like that okay so let's go to our patterns ဒီလို patterns ကိုထပ်သွားပါမယ် past continuous pattern is was when which is verb to be in past tense was where plus verb ing which is present continuous present participle verb ing so this will be positive and this will be negative so if we look at the box you may have the idea of how we can write the the past continuous form and in this side we can have a look to how we can write past continuous form into negative ones so we can simply add not to the helping verb in this case the helping verb is was and what is for plural what is for singular and where is for plural so we have to use depending on what subject we are writing in the sentence okay so I will read the instruction for you so sorry this is not the instruction this is like a long example sentence today they are playing volleyball but they were playing football yesterday today they are playing volleyball but they were playing football yesterday it was raining when I got up ငါအဲ့ရနိုးခဲ့တဲ့အချိန်မှာမိုးရွာနေခဲ့တယ်ဒီမှာဆိုရင်တပြည့်တော့ဒီ sentence လေးမှာပြောချင်တာကတော့ action နှစ်ခုဖြစ်တာကိုတပြည့်တော့မြင်နိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဘာ action နှစ်ခုဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့မိုးရွာနေတယ်ဆိုရဲ action တစ်ခုရယ်ငါအဲ့ရကနေဒါထားခဲ့တယ်ဆိုရဲ action တစ်ခုရယ်ဖြစ်ပါတယ် so we have two actions in this sentence one action is rain another action is get so get is verb 1 of got so it was raining one so one is very important it was raining when I got up ငါထားခဲ့တဲ့အချိန်မှာမိုးရွာနေခဲ့တယ် okay ငါထားခဲ့တဲ့အချိန်မှာဇက်တိုက်ဖြစ်နေတယ်အတိတ်မှာငါထားခဲ့တယ်အဲ့ထားခဲ့တဲ့အချိန်မှာဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့မိုးရွာနေခဲ့တယ်ဇက်တိုက် so present continuous form နဲ့ရေးထားတာဖြစ်ပါတယ် this is the other bit ကိုသင်တာပါတယ်ဒါတော့ past simple နဲ့ရေးထားတယ်ဒီရှိရတော့ present simple နဲ့ရေးထားတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုး past simple present simple တွေကို past simple past continuousဒီပုံစံတွေကိုဒီလိုစာကြောင်းတွေမှာစာကြောင်းတိုင်းလိုပေါ့နော်ဒီလိုနှစ်ခုရှင်းတွဲပြီးတော့မြင်နိုင်ပါတယ်ဗျာ so let's go to another one so this is the question form for past continuous ရဲ့ question form ဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုရှင်းမှလည်းပြောခဲ့လို့ပဲquestion လုပ်ပြီးဆိုရင်ဒါလွယ်ပါတယ် negative နဲ့ဆင်တူပါတယ် negative ဆိုရင် we can simply add not to the helping verb or to verb to be which is in this case was and will depending on the subject it will have a difference so in this case we have to transform the verb to be which is was and were into the front of the sentence so ဒီလိုစာကြောင်းရဲ့အရှိကိုဒီ was were လေးကိုပို့လိုက်အောင်ပါပဲ so it will be like was I reading was she reading if the subject is plural were we reading were we eating were you eating were you sitting like that so let's go to another one so you may read these example sentences by yourself ဒါတပြည့်တော့ example sentence တွေကိုဒါဖတ်ကြည့်လို့ရပါတယ်ပြီးတော့အခုလက်ရှိမှာတော့ကြော်လိုက်ပါမယ်
So let's do exercise. Video exercise will load you. I will read the instruction for you. So exercise. AA and bourgeois conversation. So conversation means video conversation of your body. So AA and bourgeois conversation. AA ne bourgeois is put the verb into the past simple or past continuous. So what we have to do is we have to put the verb in as a like past simple or past continuous. For example, what? So the answer will be what were you doing? So the hints, or maybe you can also say the prompts is already given in the brackets. So the video the let's say when later the ko verbs လေးတွေကိုဒါ hints အနေနဲ့သင်လုံးစာအနေနဲ့ပြသထားတာကိုတွေ့နိုင်ပါတယ်အရှင်ဘုရားတို့အနေနဲ့ဒီကွန်းစာကွန်းမိတ်တွေကစကားလုံးလေးတွေကိုကြည့်ပြီးတော့ဒါကိုကဘယ်ဟာဖြစ်နိုင်မလဲဆိုတာစဉ်းစားပြီးတော့ကွက်လက်ထဲမှာဖြစ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုဒီမှာဆိုရင် you do ပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုပြန်ပြောင်းလိုက်မယ်ဆိုရင် what where ကိုသုံးရခြင်းကဗီဒီယိုကဘာနဲ့ဆိုင်လဲဆိုတော့ subject နဲ့ဆိုင်ပါတယ် subject က you ဆိုတော့ဒီလို plural form ဖြစ်နေသုံးရတဲ့အတွက် we have to use where what where you past continuous ပြောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့် verb ing what were you doing when the phone blank okay ဒီလိုအနေနဲ့ဒီဟာလေးကိုဒီလိုဖြည့်ပြီးမယ်ပေါ့နော် when the phone ခုနကဒီလိုအပေါ်အတိုင်းပဲ action ဒီစာကြောင်းမှာ action တစ်ခုပါတယ်ဒီမှာဆိုလဲငါထားခဲ့တဲ့အချိန်မှာမိုးရွာနေတယ်အဲ့လိုမျိုးပါပဲဒီလိုဒီမှာဆိုလဲ what were you doing မင်းဘာလုပ်နေခဲ့လဲ when the phone rang okay so for this one we have to use past tense ဒီမှာတော့ဒီလို verb 2ပဲတော့မှာဖြစ်ပါတယ်was တွေလည်းပေါင်းစရာမလို were တွေလည်းပေါင်းစရာမလိုပါဘူး simple past ဖြစ်ပါတယ် past simple ပါ so when the phone ring verb 2 of ring is rang so when the phone rang ဖုန်းမြည်ခဲ့တဲ့အချိန်တော့ကမင်းဘာလုပ်နေကြလဲဆိုတဲ့စာကြောင်းလေးပဲဖြစ်ပါတယ် what were you doing when the phone rang so that would be the example sentence for you so we have many blanks to fill. So I will give you some time to fill by yourself, and then we will check together later. So for now, you may pause the video, and then you can go and put the answer in your book. After that, you can come back to the video, and we will check the answer. So the video အနေနဲ့အခုဒီ video ရဲ့ video လေးကို pause လုပ်ပြီးတော့အရှင်ဘုရားတို့အနေနဲ့ဒီ quality ထဲမှာသွားပြီးတော့ဒါအဖြေတွေကိုသွားပြီးတော့ရေးနိုင်ပါတယ်ဗျာပြီးတော့ရေးပြီးသွားပြီဆိုရင်တော့ပြီးတော့ဒီဗီဒီယိုလေးကိုပြန်လာပြီးတော့ပြီးတော့နဲ့အတူတူအဖြေတိုက်ကြည့်ပါမယ် so now you may pause the video okay so I hope you have got all the answer for all blanks so let's check our answer together ဒါဆိုရင်ပြီးတော့အဖြေတွေတူတူတိုက်ကြည့်ပါမယ်ဗျာ so we will start from B here this sentence I was sleeping in my bed ဒါကတော့ဒီပြလို့အပေါ်ကဓာတ်ရိုက်ဒီမေးတဲ့မေးခွန်းနဲ့သက်ဆိုင်ပါတယ် what were you doing မေးတာလေအင်းဘာလုပ်နေကြလဲ what present past continuous နဲ့မေးတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဒီလိုက past continuous နဲ့ပဲပြန်ဖြေပါတယ် I was sleeping in my bed okay let's go to this sentence what time blank you do what time blank sleep last night okay so ဒီပြလို့အဖြေကဘာဖြစ်မလဲဆိုရင် what time ဒီမှာတော့ past simple ကိုသုံးရပါမယ် past simple ဆိုတဲ့ကြောင့်ဒီလို did ကိုထုတ်ရပါမယ် so what time did you sleep last night ဖြစ်ပါတယ် what time did you sleep last night so B will be I slept at 10 p.m. so before 10 p.m. I was using the internet. So this will be past continuous. Before 10 p.m., I was using the internet. So A, let's go to another sentence. What blank Mary do? So the answer will be what was. We have to use was because the subject is Mary and it's singular. What was Mary doing? What was she doing? So another question. Was she watching television? Was she watching television? So the answer will be no, she wasn't. Okay, in this case, we have to put not, actually it's already given in the bracket. So we have to use negative form for past continuous.
No, she wasn't watching television. She was listening to music. So all these sentences should be written in past continuous form. So let's go to another sentence. I saw John and Thomas at the bus stop. It was raining at the time. It was raining at the time. This should be past continuous. Let's go to B. Were they waiting for the bus? So this will be were they waiting for the bus? Were they waiting for the bus? So let's go to A. I'm not quite sure. I'm not quite sure where they were going. I'm not quite sure where they were going. So the answer, another one is, I think they were looking for Jude. So they were looking forဆိုတာရှာနေတယ်လို့ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ် So these two sentences, they should be written in past continuous form. Okay, so I hope you have got the answer all correct. So that's well done for you and well done for me too. So okay, so let's go to another lesson. So let's go to another lesson. Okay, so unfortunately, I've got no lesson here. So the video di ma sa yuet ma ပျောက်နေပါတယ်ဒီ video ဒီ PDF file လေးမှာ Okay, so let's use our book as a reference. So video ဒီ video ရဲ့ computer ကမမြင်ရတော့ဒီစာအုပ်ကိုအသုံးပြုပါမယ် Let's use our book. So the page number will be page number 20. Page number 20 သွားမှာဖြစ်ပါတယ် So page number 20, the topic is in the city. In the city ဆိုရဲခေါင်းစဉ်လေးဖြစ်ပါတယ် So if we look at the picture, we can see it's like a map, and there are many buildings in the picture. So you may take like 3 minutes to look the picture very carefully. You may memorize the details location, so where each building are located. So ဒီ video အနေနဲ့ဒီပုံလေးကိုခဏလောက်တော့အချိန်3 မိနစ်လောက်တော့ကြည့်ရှုပေးဖို့ဒီ video ကrecommend လုပ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီအစာအုပ်တွေကဘာအစာအုပ်တွေလဲဆိုတာလည်းတေချာကြည့်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့လိုမျိုးကြည့်ပြီးမှဒီ video တို့ဆက်ပြီးဖြည့်ချနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ video အချိန်3 မိနစ်ပေးပါမယ်3 မိနစ်ပေးပြီးဒီ video exercise လေးသွားပါမယ် Okay, so I think you have already looked the whole picture ဒီ video အနေနဲ့ရှင်ပြတို့ကကြည့်ပြီးလို့ယုံကြည်ပါတယ်ဒါဆိုရင်So let's do the exercise. Vocabulary. Exercise vocabulary. A. So I will read the instruction A for you. What words are these? Put the letters into the correct order. So these are glowing. Vocabulary ဆိုတော့ဒီလို glossary နဲ့တူတူပါပဲ vocabulary တွေဝေါ်ဟာရစကားလုံးတွေကိုဒါဒီလိုအမှန်တိုင်းပြန်ပြီးတော့ရေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါ So ဒီ video ဒီမှာ random ပေးထားပါတယ် letters တွေကို random ပေးထားတယ်အဲ့ဒါကိုဒီ video ကရှေ့နောက်ဒီပြန်ပြီးတော့စီပြီးတော့စကားလုံးအတိတ်ပဲတစ်လုံးပြည့်စုံအောင်ရေးပြရမှာဖြစ်ပါတယ် unscribable လို့ဖြစ်ပါတယ် So number 1ကတော့ဒီလိုဖြည့်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ် It's already answered for you It is hospital So hospital ဆိုတာဒီလိုအကုန်လုံးသိပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ဆေးရုံကိုပြောကြားခြင်းဖြစ်ပါတယ် So number 2 Okay, so before we move on to another number 2 to number 10, I will give you some time to answer all these blanks. ဒီ quality ကိုပြီးတော့ဖြည့်ကြဖို့ပြီးတော့ကအချိန်ခဏပေးပါမယ်အဲ့တော့အရှင်များတို့အနေနဲ့ဒီ video လေးကိုစမ်းမကြည့်ခင်မှာ pause လုပ်ထားပြီးတော့ဒီ video အဖြည့်လေးတွေကိုဖြည့်ကြဖို့ဒီ video ကဟောလုပ်ပါတယ် recommend လုပ်ပါတယ် So ဒီ video ဖြည့်ကြပြီးဆိုရင်တော့ video နဲ့ပြန်ပြီးတော့ဟောလုပ်ပါမယ်အဖြည့်တိုက်ကြည့်ပါမယ် So for now let's pause the video and let's put the answer into the blank Okay, so welcome back to our lesson and we will check our answer together. So let's check our answer by using the book because as you already know, so my computer has an error so that I cannot share you my screen. We will use only our books. So number 1, it is already done for you. That is hospital. Okay.
Number 2 will be university. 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 So if you don't know the meaning of that, you may look at your dictionary, or you may use the physical dictionary book. You can use both of them. You can use anything you want. Let's go to number 3. Number 3 will be monastery. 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 So number 4 will be restaurant. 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 Number 5 will be clinic. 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 Number 6 will be cinema. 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 Number 7 will be bridge. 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 Number 8, it is stupor. STUPA. Stupor. Number 9, it is airport. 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 Number 10, that is station. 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 I hope you have got all the vocabulary correct. So well done for that. So let's go to exercise number B. I will read the instruction for you. So, okay, so find the following words in the dictionary and use each one in a sentence. So yeah, we can use, and we have to use the dictionary for the following exercise. ပြီးတော့အနေနဲ့ dictionary ကိုသုံးရပါမယ်။အဲ့တော့ပြီးတော့ဘာစကားလုံးတွေကိုလောက်ရမှာလဲဆိုရင်watch out ဖွဲ့ပေးရမှာလဲဆိုရင်အောက်မှာပြီးတော့လေးတော့rectangle box လေးမှာပေးထားတဲ့စကားလုံးတွေကိုရှင်ပြတော့အနေနဲ့ watch out ဖွဲ့ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်။အင်္ဂလိပ်လို watch out ဖွဲ့ပေးရမှာပါ။ So the first word is warehouse, cinema, bus station, zoo, and clock tower. 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 vocabulary, 5 words for you to write the sentence in your book. So you have to use each word. There should be each word in your each sentence. ပြီးတော့အဲ့ဒီစကားလုံးတွေကိုကိုယ့်ရဲ့စာကြောင်းတစ်ကြောင်းချင်းစီတိုင်းမှာရေးပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့မြန်မာလိုဆိုရင် WhatsApp ဖွဲ့လို့ပါပဲ So that will be your homework for this week, and we will check our answer next week. So တပြည့်တော့အနေနဲ့ဒါဒီပတ်ရဲ့ဒါအိမ်စာဖြစ်ပါတယ်ဒီပတ်ရဲ့ assignment တွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့တပြည့်တော့အနေနဲ့ဒီစကားလုံး၅လုံးကိုမသိဘူးဆိုရင် dictionary မှာရှာကြည့်ပြီးတော့သူတို့ပါဝင်အောင်ပေါ့နော်ပြီးတော့အဲ့စကားလုံးလေးတွေပါဝင်အောင်ဒီ video ရဲ့ sentence မှာအသုံးပြုပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာ Okay, so that's it for today. I'm really sorry that I cannot share you my screen because of the error in my computer, or maybe it's because of the error from PDF folder. So I don't know. And I want to say goodbye for this week, and I will see you in the next video in next week. Thank you very much for watching my video.